Tindikumanya eki waaza kukikorera ki. Kandi Kenema eki ndikumanya, Ruboroga baaza kumusharira ogw'okumwita. Ngaaha ekyo naakyanga. Hati ku naaheza kuhurira amahurire ago, naija nyirukanga ngu nkugambire nka munywani wangye. Reero nyowe nikyo kyakimbeesire. Hati shi baamukomera hi taata? Baamukomera omu kihome. Kenema, Kodi, Ah, hoona obwo ni buhooro. Nangwa mukakanyonza kyankora gye waaba niiwe waija. Otyo. Taahamu. Hati shi ka waaza omuka okeinamirira kwogibamu omuntu omwe ni buhooro hoona? Kandi ni buhooro bwange ahi waashanga ntarikuruga kutaza n'owangye. Mwafa ki? Akatweka omwana w'eishomero. Ow'oha? Muhara John. Yego! Ati kariya kanene kinene hariho. Obasha ngu niiwe otarikukimanya aha kyaro aha? Oze ngu tinakiha ahariiwe na ninkimanya. Otyo? Mukazi we, mbwenu hati nibyo twaba turiyo nitugaaniira, ngu akanama ngu tindibimanya. Ku yaaheza kumanya ngu nimbimanya, yankiza. Nookubaasa ota tompabura okampa obwengye? Kwonka naanye omwaka gukashara eka yangye. Hati Kenema nobu okurekyera aho. Hoona shi abashaija tikwo bari? N'owaawe shi? Anshoze ngu haine eki waareebire? Manya hati obu yaatandikire omu bwana bw'eishomero, orakikurira ngu atwekire omu kaiguru? Tihano. Hoona shi oze ngu haine eki waareebire mwana we? Kwonka shi hati mukaakanyooza omuntu akora eki omu mazima? Omuntu akora eki kureeba ngu yaataaha naiwe aba ashemereirwe. Hati Kenema nangwa tinyangire ebintu by'amaka n'okubyetegyereza. Kwonka shi mwana we, nooshwerwa omushaija oguma noomureebesa amaisho? Nooshwerwa omushaija oguma noomureebesa amaisho? Hoona shi tokumanya ngu abashaija nibaba nibenda akantu k'okubatereeza? Akantu k'okubatereeza? Then wanombuuza, nyowe n'owangye kanyonza. Katatongana, katayonza. Manya kanyonza nkamutereza namuta layini. Abashaija mbenda akantu k'okubatereza kubata layini. Ah, imwe tokure ngu ruboroga wa kigami ebi yatandika kukora naza omu bwana buto. Iwe tokure ngu aine embaruga. Hati omuntu namutereza ata omu mazima? Hati ndakute hari. Nyineho omushaija, haza omushaija ogwo ni munywani wangye. Kwonka n'omufumu. Nambwenu waatereereza owangye Kanyonza. Hati naaniinyenda ngu oyeteguure oronde eizooba otoore omushaija ogwo agire akantu ku yaakuha haza akatereeza ebiborooga waawe. Busha ako nikaba kari kantu ki? Hati ku orikuhikayo omuteekyerereze ebizibu byawe. Ahabw'okuba nk'omubazi ogureeta okuta omu byokurya bya ruborooga. Omubazi? Tigurikumwita. Ekikugambira ninkimanya tokumanya ngu nyesimbire na na Kateera na Nganda ahabwa Chairperson bw'abarogi. Ninsiiba omu campaign nindonda akaruuru k'obwa Chairperson bw'abarogi. Tigurikumwita okwihaho nigumutereeza. Obwo shi abarogi nabo nibaba baine ba Chairperson? Kushemeze ngu omu kibiina omu kibiina kyona ndiba omuntu omwe. Iwe oije otwegaiteho kandi mbwenu ka wabaire omukazi mugyenzi waitu. Nyowe? Ii. Oije otwegaiteho buzima. Nangwa wampabura wampa obwengye. Nyeteguure. Ngaaha ori kazaara we tongyeraho kandi hoona ahu watandikira nongira ngu tindikwetegyereza hati. Twara kandi mbwenu kandi. Rekyera aho ori kazaara we nka Kanyonza. Reka nkugire omushana. Otaaha ori munywani wangye nookimanya. Ago n'amazima. Kwonka omukago gwakoma aha. Niinyenda ngu oshore eka yangye ogyende orikukimanya ngu tokiri munywani wangye. Otongyereho haza. Oriyo noombinga ki? Nakweshengyereza mukazi we shora eka yangye ogyende. Shora eiroko. Shora. Shora eiroko. Hoona shi Kenny Shora. Shora okazaara we. Shora eka yangye ogyende. Iroko ogarukye omuka yaawe. Ompurize omukazi. Nimushaba obwengye bw'okwombeka, ngu nyakire emibazi ei naiha omu bafumu, ngite omu byokurya by'omushaija. Emibazi neeyombeka? Obwo nimba ninyombeka? Mbwenu shi n'akaruru torakampe? Shora eka yangye. Shora eiroko ogyende. Mbwenu naanye nimba ndi aho nimburwa obwengye, niinyakira emibazi ningita omu byokurya by'omushaija. Obwo shi ngu emibazi eija engirire eta erikata? Ndyayombeka eka yangye ntagyombekiise emibazi omu iziina rya Ruhanga. mw'ishomero nimurebe Ruboroga atwikire omwana mw'ishomero nimurebe Ruboroga atwikire omwana mw'ishomero nimurebe Ruboroga. Bazana abashaija nimwemurana unashatuze kumurondera nkayi kanema kanema we munywani wanje yagwirwa akagwi onashikaza kusira kurugamu we yarugamu eze eshaha yaza nkayi kanema iwe kanema. Bamuta ninki hariho ki mugambire hariho ki? Hariho ekindi ekiwamanyire kanema tindi ekyorikumanya Ruboroga bamukoma. Eshagama bamukomera ki? Ruboroga akatweka omwana w'ishomero. Ekyo ninkimanya. Mbwenu omwana ku yanazaara yafa. Tata eshagama muharagye yakaba. N'omwana ou yazaara nawe yafa. Tata omukazi kayagwerwa akagwi. Kenema ori munywani wangye tindikumanya eki waza kukikorera ki kandi kenema ekindikumanya Hano ryanga. Ruboroga baza kumushara ogw'okumwita. Ngaho ekyo nakyanga. Hati kuhurira amahurire ago nishanyirukanga nkugambire nka munywani wangye era nyowe nikyo kyakimbesire. Haki bamukomera hitata? Bamukomera omu kihome. Ekihome kyankahi? Ekihome ky'omu kihome. Bamuta mbwenu twandayetegereza bamuta nkaruhanga wange omushaija we nkamugambira nti orikazaara we mbwenu hati ndebesa hati mukanya ntandike ntandikire hino ekihome. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halikaleba. Nyina amani, noza kwikiriza ngo nyina amani. Nyina amani, noza kukakasa ngo nyina amani.